Oke, sedangkan yang ke nomor ketujuh ya. E, kemudian I panjang, A panjang ya. Halten, halten, hält pendek ya. Hielt panjang, gehalten. Halten, hielt, gehalten. Fangen, fängt ya. Halten ini berdiam ya atau menyetop ya bisa ya. Hält ya berhenti ya bisa. Hält, hielt, gehalten. Fangen menangkap. Fängt ya. Fängt, fing, gefangen. Kemudian schlafen, schläft, schlafen, schläft, schlief, geschlafen. Panjang ya. A-nya tidur ya. Schlafen, tidur, schläft, dia tidur, schlief, dia tidur di masa lampau, geschlafen, sudah tidur ya. Kemudian O panjang, O umlaut panjang, pendek, kemudian I panjang, O panjang ya. Stoßen, erstößt, stoßen, erstößt, menendang ya. Stoßen, erstößt, stieß panjang, gestoßen. Kemudian U, I, dan U panjang. Rufen, rief, gerufen. Memanggil ya. Sedangkan AU, A laut U, I panjang, AU panjang ya. Laufen, läuft. Laufen, läuft. Lief, panjang. Ist gelaufen, panjang. Ist gelaufen. EI pendek, I panjang, EI pendek. Heißen, hieß, geheißen. Stam vokal di infinitif dan perfect sama semua ya. Di infinitif dengan perfect sama ya. Baik, kita lihat di sini. Kita perlu memperhatikan kata-kata di bawah ini karena termasuk istimewa. Kita akan sering menggunakan kata-kata kerja ini dan seringkali perubahannya juga jauh berbeda dari aturan kata kerja yang biasa ya. Atau di sini kita lihat saja gehen, ging ya. Ini tidak bentuk preteriumnya sangat berbeda ya, bentuk dengan bentuk aslinya, infinitifnya. Ging is gegangen ya. Ini termasuk kata kerja kuat ya atau kata kerja keras ya. Gehen, ging, is gegangen ya. Ini pakai is ya. Kenapa dia pakai is ya? Saya ulas lagi sedikit ya. Di masa lampu sudah kita pernah membahas di perfect ya. Bentuk perfect itu karena ini mengandung gerakan perpindahan tempat dari A ke B. Seperti itu. Karena itu kita menggunakan is ya. Kita menggunakan untuk bentuk perfectnya adalah is gegangen ya. Sudah pergi. Stehen, stand, gestanden ya, berdiri. Ini berdiri di masa lampau, kemudian hat gestanden ya, sudah berdiri ya. Bringen, brachte, gebracht ya, pakai haben juga. Membawa. Bringen, brachte, gebracht. Denken, dachte, gedacht ya. Kemudian kennen, kannte, gekannt ya, mengenal, kennen, mengenal, tahu. Ich kenne ihn, saya mengenal dia. Ich kannte ihn, saya mengenal dia dulu ya. Gekannt ya, hat ihn gekannt ya, dia sudah mengenalnya ya. Haben, hatte ya, gehabt ya, ya. Sudah ya, artinya atau punya, bisa menjadi atau Hilfsverben berarti sudah ya. Wissen, wusste, gewusst, mengetahui. Wissen, mengetahui. Ya,
Kita lanjutkan ke latihan ya. Bagaimana kita membentuk bentuk perfect dari kalimat-kalimat berikut ini ya. Gisela schreibt mir einen Brief ya. Gisela menulis surat kepada saya ya. Gisela schreibt menulis mir ke saya buat saya einen Brief ya, sebuah surat, der Brief. Gisela schreibt mir einen Brief. Bentuk perfectnya adalah Gisela hat mir einen Brief geschrieben. Gisela hat mir einen Brief geschrieben. Bentuk kedua, er bietet dem Gast eine Zigaretten an. Maka bentuk perfectnya menjadi er hat. Ya. Er hat dem Gast eine Zigarette angeboten. Ya. Er hat dem Gast eine Zigarette angeboten. Und Nummer 3, Herr Müller zieht seinen Mantel aus. Herr Müller hat seinen Mantel ausgezogen. Ja. Wir schließen die Fenster und die Tür. Wir schließen die Fenster und die Tür, maka kita harus membuatnya seperti ini. Wir haben die Fenster und die Tür geschlossen. Wir haben die Fenster und die Tür geschlossen. Kami sudah menutup jendela dan pintu. Die Frau findet den Schlüssel nicht. Wanita itu tidak menemukan kunci itu. Ya. Nicht finden. Maka die Frau hat den Schlüssel nicht gefunden. Nomor 6. Die Stimme des Mannes klingt zornig. Suara orang itu, suara laki-laki itu bernada keras, bernada marah. Zornig klingt ya, berbunyi atau bernada. Kalau kita terjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, tentunya kita tidak bisa menggunakan bunyi laki-laki itu, suara laki-laki itu berbunyi keras. Bisa sih, cuma tidak layak aja ya, atau jarang kita mendengar ya. Maka bernada sifatnya marah, zornig, marah. Die Stimme des Mannes klingt zornig, maka bentuk perfectnya menjadi die Stimme des Mannes hat zornig geklungen. Nomor 7, trinkt ihr keine Milch zum Frühstück? Apakah Anda tidak minum susu saat breakfast ya, saat makan pagi ya? Maka karena ini ada sebuah pertanyaan, maka habennya harus ditambahkan di awal ya. Maka dia akan menjadi Habt ihr keine Milch zum Frühstück getrunken? Habt ihr keine Milch zum Frühstück getrunken? Sie trifft Gisela vor dem Kino. Sie trifft Gisela vor dem Kino. Maka menjadi sie hat Gisela vor dem Kino getroffen. Ja. Der Vater spricht mit dem Lehrer. Der Vater hat mit dem Lehrer gesprochen. Der Vater hat mit dem Lehrer gesprochen. Er nimmt ein Buch aus dem Regal. Er hat ein Buch aus dem Regal genommen. Herr Braun hilft seiner Frau. Herr Braun hat seiner Frau geholfen. 12. Er wirft 2 Geldstücke ein. Dia melempar 2 koin ke dalam ya. Einwerfen ya. Maka kita akan membuatnya menjadi er hat 2 Geldstücke eingeworfen. 13. Der Hauptfilm beginnt um 9 Uhr. Film utama mulai pukul 9. Maka perfectnya adalah der Hauptfilm hat um 9 Uhr begonnen. Nomor 14. Sprechen Sie mit seinem Vater?
Ini adalah sebuah pertanyaan, maka haben-nya kita taruh di paling depan menjadi Haben Sie mit seinem Vater gesprochen? Wir helfen Ihnen und schreiben den Brief für Sie. Wir haben Ihnen geholfen und den Brief für Sie geschrieben. Wir haben Ihnen geholfen und den Brief für Sie geschrieben. Untuk latihan kedua adalah lanjutannya ya. Der Kaufmann liest das Telegramm. Menjadi der Kaufmann hat das Telegramm gelesen. Ich sehe auf die Uhr. Ich sehe auf die Uhr. Saya melihat ke jam. Yang pertama ini artinya adalah saudagar itu membaca telegram. Ya, telegram ini adalah jenis surat elektronik zaman dulu ya, saat saat internet belum secanggih sekarang ya. Itulah adalah telegram yang tercepat ya, atau pengirim, bagaimana kita mengirim berita yang tercepat ya. Sedangkan kalau surat ya, itu bisa membutuhkan waktu 1 minggu dan beberapa hari ya untuk sampai ke tujuan ya. Sedangkan telegram biasanya dia membutuhkan 1 hari saja dan sudah sampai ke penerima ya. Kemudian kalimat yang kedua di sini, ich sehe auf die Uhr, saya melihat ke jam, maka bentuk perfectnya menjadi ich habe auf die Uhr gesehen. 3, wir essen heute Fisch zu Mittag ya. Hari ini kita makan siang dengan ikan. Wir essen heute Fisch zu Mittag ya. Hari ini kami makan ikan untuk makan siang. Kami makan ikan hari ini untuk makan siang ya. Wir essen heute Fisch zu Mittag. Maka perfectnya menjadi wir haben heute Fisch zu Mittag gegessen. Wir haben heute Fisch zu Mittag gegessen. Ich gebe dir mein Buch menjadi ich habe dir mein Buch gegeben. Nomor 5, ich sitze im Sessel und lese die Zeitung. Ya. Yang ini, yang nomor 4 artinya adalah saya sudah memberikan buku itu kepadamu. Ya. Di sini tidak ada kepada ya, tidak ada kata yang berarti kepada, tetapi artinya demikianlah ya. Demikianlah artinya ich habe dir mein Buch gegeben. Saya sudah memberikan buku itu kepadamu, ke kamu ya. Ich sitze im Sessel und lese die Zeitung. Saya duduk di kursi ya dan membaca majalah atau koran ya, dalam hal ini koran, die Zeitung. Ich habe im Sessel gesessen und die Zeitung gelesen. Ich habe im Sessel gesessen und die Zeitung gelesen. Die Uhr liegt auf dem Nachttisch. Jam itu terletak di atas meja malam. Menjadi die Uhr hat auf dem Tisch gelegen. Sudah terletak di atas meja malam. Hans wäscht sich das Gesicht und die Hände. Menjadi Hans hat sich das Gesicht und die Hände gewaschen. Hans hat sich das Gesicht und die Hände gewaschen. Ini adalah bentuk refleksif ya. Refleksif. Jadi dia melakukan untuk dirinya sendiri ya. Sekali lagi Hans hat sich das Gesicht und die Hände gewaschen. Dia sudah mencuci tangan dan dia sudah mencuci wajah dan atau muka dan tangannya. Wann fängt der Unterricht an? Kapan pelajaran itu dimulai? Maka kita akan menjawab dalam bentuk perfectnya adalah wann hat der Unterricht angefangen? Kapan pelajaran itu sudah dimulai? Kapan
pelajaran itu sudah dimulai. Der Herr ruft ein Taxi und fährt zum Bahnhof. Laki-laki itu, bapak itu menelpon taksi atau memanggil taksi. Bapak itu menelpon sebuah taksi dan pergi menggunakan taksi ke stasiun. Maka kita harus menggunakan der Herr hat ein Taxi gerufen. Der Herr hat ein Taxi gerufen und ist zum Bahnhof gefahren. Ya, di sini menggunakan hat, di sini menggunakan ist ya. Karena fahren ini adalah sebuah kegiatan kata kerja yang mengandung adanya gerakan perpindahan tempat dari satu tempat ke tempat lain ya. Sekali lagi menjadi der Herr hat ein Taxi gerufen und ist zum Bahnhof gefahren. Wie heißt denn dieser Mann? Jadi siapa namanya laki-laki itu? Ya. Jadi siapa nama laki-laki ini? Wie heißt denn dieser Mann? Wie hat denn dieser Mann geheißen? Ya. Wie hat denn dieser Mann geheißen? Siapa sebenarnya nama orang itu? Ya. Die Polizei fängt den Dieb. Ya. Polisi menangkap pencuri itu. Die Polizei fängt den Dieb. Maka perfectnya berbentuk menjadi die Polizei hat den Dieb gefangen. Nomor 12, der Zug hält in Mainz nicht. Menjadi der Zug hat in Mainz nicht gehalten. Jadi kereta itu tidak berhenti di kota Mainz. Ya. Ich rufe Gisela an und lade sie zum Essen ein. Ya. Di sini ada anrufen, trennbares Verb, ya, sama dengan einladen juga. Jadi bentuk kalimat ini menjadi ich habe Gisela angerufen und sie zum Essen eingeladen. Saya sudah menelpon Gisela dan mengundangnya untuk makan. Nah. Nomor 14, der Herr nimmt den Hörer ab und sagt seinen Namen. Ja. Der Herr nimmt den Hörer ab und sagt seinen Namen. Jadi, bapak itu mengambil gagang telepon, mengangkat gagang telepon, dan menyebutkan namanya. Sagt menyebutkan namanya. Menjadi, der Herr hat den Hörer abgenommen und seinen Namen gesagt. Ja. Der Herr hat den Hörer abgenommen und seinen Namen gesagt. Ya. Contoh selanjutnya, er blieb 3 Tage in Berlin. Dia tinggal 3 hari di Berlin. Maka khusus untuk ini, meskipun tidak ada gerakan, tapi saya selalu menemukan kata ini selalu menggunakan sein. Ya. Ich bin 3 Tage in Berlin geblieben. Saya tinggal 3 hari di Berlin. Ya. Saya sudah tinggal 3 hari di Berlin. Herr Breuer stieg in Frankfurt aus. Ya. Ini ada gerakan, ya, jelas ya. Jadi kita harus membentuknya dengan menggunakan sein. Ya. Menjadi Herr Breuer ist in Frankfurt ausgestiegen. Der Mann rief laut, das Kind erschrak sehr. Der Mann itu berteriak keras dan anak-anak terkejut. Ya. Menjadi der Mann rief laut und das Kind erschrak. Menjadi der Mann hat laut gerufen und das Kind ist erschrocken sehr. Der Mann hat laut gerufen, das Kind ist sehr erschrocken. Ja. Wann kam denn Frau Müller aus Hamburg zurück? Maka menjadi wann ist denn Frau Müller aus Hamburg zurückgekommen? Adanya gerakan ya. Wann ist denn Frau Müller aus Hamburg zurückgekommen? Nomor 5, die Freunde gingen im Park spazieren. Menjadi die Freunde sind im Park spazieren gegangen.
Meine Eltern machten eine Reise und führen nach Italien. Meine Eltern haben eine Reise gemacht und sind nach Italien gefahren. Meine Eltern haben eine Reise gemacht und sind nach Italien gefahren. Peter kam ins Kino, da lief gerade die Wochenschau. Menjadi Peter ist ins Kino gekommen, da ist gerade die Wochenschau gelaufen. Jadi kalau selalu ada ini common, kemudian laufen, adanya kata kerja seperti ini yang terkesan menimbulkan perpindahan tempat, gerakan perpindahan tempat dari dari tempat A ke tempat B dan seterusnya, maka itu harus menggunakan sein ya untuk membentuk perfectnya ya. Der Kaufmann schlief in dieser Nacht schlecht und ging am Morgen sofort zur Polizei. Sang saudagar tidur hari ini sangat jelek ya dan dia pergi ke polisi di pagi berikutnya ya, di besok paginya ya. Der Kaufmann hat in dieser Nacht schlecht geschlafen und ist am Morgen sofort zur Polizei gegangen. Ja, Kaufmann hat in dieser Nacht schlecht geschlafen und ist am Morgen sofort zur Polizei gegangen. Er gab die Uhr zurück und sagte, ich war der Dieb. Er hat die Uhr zurückgegeben und hat gesagt, ich war der Dieb. Dia menyerahkan jam itu, kemudian mengatakan saya adalah pencurinya. Hat gesagt. Dia sudah mengatakan ich war der Dieb. Ini berikut ini adalah kosakata baru yang kita dapatkan dari apa yang kita bahas hari ini ya. Alles Gute, semoga baik-baik saja ya. Kita biasa mengucapkan alles Gute kalau kita berpisah, berarti semoga Anda baik-baik saja ya. Besonders ya, terutama. Kemudian di Fortbewegung, gerakan, gleich, sama, krank, sakit, laut, nyaring, leiden, menderita, lügen, berbohong, das Prinzip atau Prinzipien, bentuknya partisip, das Partizipien, bentuk partisip, ya. Das Perfekt, ya, bentuk perfect, selesai waktu sekarang. Sich rasieren, ya, sich rasieren, mencukur. Das Reflexivpronomen, kata kerja mandiri. Der Stammvokal, Stammvokale jamaknya, vokal asal. Stehlen, mencuri. Ya, saya kira demikian pembahasan kita hari ini. Mudah-mudahan Anda semua bisa memahaminya. Sekali lagi, saya ucapkan terima kasih. Dan bagi Anda yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Jika ada yang belum jelas, silahkan kasih pertanyaan Anda lewat kolom komentar. Kasih komentar. Dan kasih jempol tentu saja ya. Saya berharap Anda bermurah hati untuk memberi saya jempol dan tidak ragu-ragu untuk membagikan kembali video ini ke media sosial yang Anda punya agar mereka yang kebetulan membutuhkan ini dan menemukan bisa belajar juga bahasa Jerman ya. Dan saya ucapkan terima kasih atas perhatian Anda dan tentu saja saya ucapkan sampai berjumpa lagi di lain waktu di video berikutnya. Jangan lupa setiap hari, hampir setiap hari, saya mengupload video dan bunyikan tanda loncengnya agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video berikutnya. Saya ucapkan Auf Wiedersehen.